buat persiapan hari nanti Senin ke depan ya, karena memang kita akan menjalankan rutinitas ya dari Sabtu Minggu, dan kebetulan aku mau berangkat nih ke Poliwali Mandar di hari Selasa. Wah, wow ya. Di hari Selasa aku mau ke Poliwali Mandar nih. Nanti aku coba mau bikin konten Apa lu nanti di ngeliatin gue Poliwali emang buat Mandar TV? ya. Wah, wow. Tolong gue, Cok. Aduh, astaga. Aduh, ya ampun. Kenapa? Astaga, itu kenapa tuh? Gentar gua! Gua gentar! Oke, ya nggak gentar deh, ya nggak gentar. Oke.